Mode kelima. Halo para subscriberku semua, kembali lagi di channel saya, channel yang membahas seputar tutorial, review, dan rekomendasi. Di video kali ini kita akan unboxing salah satu keyboard yang lagi viral dan dengan harga yang super ekonomis. Penjualannya pun ada banyak sekali sudah terjual di marketplace. Dan gak pakai lama-lama, mari langsung kita buka saja. Dan inilah dia keyboard mechanical dari Z-Friend tipe T62 dengan warna varian blue white. Dengan pilihan switchnya saya pilih yang red switch karena saya suka tipe suara yang sedang-sedang saja, alias biar nggak terlalu berisik juga saat nanti dipakai kerja. Dan inilah yang ditunggu-tunggu. Mari sekarang langsung kita buka saja dan kita periksa dapat apa saja untuk satu paket pembelian dari mechanical keyboard dari Z-Friend tipe T62 ini. Di sini sudah terpampang langsung untuk keyboardnya ya guys. Dan untuk packagingnya juga sudah lumayan aman, sudah menggunakan busa di kanan kirinya. Sekarang mari kita lihat saja fisik dari mechanical keyboard dari Z-Friend tipe T62 ini. Wah, seperti ini guys. Jadi lumayan clean dan saya suka sekali untuk varian light blue-nya ini guys. Dan untuk suaranya ini sudah lumayan empuk juga ya guys, karena ini red switch jadi memang gak terlalu berisik. Dan untuk yang lainnya kita juga sudah dapat kabel wired dari Z-Friend ini tipe C, dan juga dua switch cadangan dan satu switch puller. Ini untuk switch pullernya memang biasa ya guys, ya maklumlah harganya soalnya juga murah. Dan seperti biasa kita juga mendapatkan manual booknya. Untuk tampilan belakang dari keyboardnya seperti ini ya guys. Jadi di sini juga terdapat seperti lubang-lubang. Ini juga menggunakan double adjustable kickstand. Jadi ini ada dual mode, jika kurang tinggi kita bisa tambahkan satu lagi. Dan kita tes nanti apakah ini juga berfungsi. Suaranya ini memang enak banget kayak guys. Jadi sedang-sedang gitu, nggak terlalu berisik, nggak seperti yang creamy yang terlalu clicky. Tapi ya itu urusan selera masing-masing lah ya. Dengan tipe layout 60%, ini memang sangat menghemat ruang ya guys. Jadi di sekitaran saya ini masih tersisa banyak ruang. Untuk para gamer-gamer tentunya paling suka banget dengan mechanical keyboard tipe yang satu ini. Ukurannya pun juga lumayan pas menurut saya. Dan keyboard mechanical ini juga memiliki 12 versi varian RGB-nya. Dan untuk cara mengaktifkan LED RGB-nya, kita bisa tekan Fn plus /back. Ini untuk mode yang pertama, dan jika teman-teman ingin mengganti dengan versi lainnya, bisa tekan tombol yang sama lagi, Fn plus /back satu kali. Mode kelima, mode keenam, dan seterusnya. Dan di sini juga teman-teman ingin menaikkan atau menurunkan kontrasnya, teman-teman bisa tekan tombol Fn plus arah panah atas atau bawah. Dan dalam kondisi mati pun di sini jika kita tekan caps lock, dia juga sudah ada indikator tersendiri. Dan inilah tampilannya untuk di bagian bawah keyboard tadi ya guys, yang seperti lubang-lubang tadi. Dia juga akan menyala lampu RGB saat kita mengaktifkan mode LED RGB-nya. Dan saya rasa segini dulu untuk video unboxing dari mechanical keyboard dari Z-Friend tipe T62. Jika teman-teman juga berminat untuk memiliki keyboard yang super ekonomis ini,
Nanti untuk link pembeliannya akan saya sertakan di deskripsi. Teman-teman bisa langsung cek di bagian deskripsi saja. Jika kamu suka dengan video seperti ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini agar channel ini terus berkembang dan berbagi seputar informasi bermanfaat lainnya. Share juga sebanyak-banyaknya agar kamu juga bisa berbagi informasi bermanfaat ini kepada orang lain. And see you next time.